Zoo sawv ntxov nawb, peb tuaj pais tua ncuav. Los niam tais lawv tua ncuav piam lawm. Peb lub tsev nram no peb tuaj tua ncuav hauv no. Tsaus ntuj av. Tus ncuav koj pais tuav pais, txhob koj zeeg pais. Tsam neb ua poob hauv av. Thab laus tuav ncuav ntuj. Kuv tuav mas, kuv twb tuav mas. Neb cov nram tsev puas nyob koj? Ua rau neb ua ncuav ya tuaj nplaum. Ua dej daum, qhov ua dej no ntshoo. Ua dej thij lwj mus nim tau no. Tus ncuav los tuav tau ib tug tab los. No zoo neb ncuav ya tuaj los peb os. Cov no es twb yog ua li kuv hais mas, twb cov tuaj yog muab ib cov rau ces nws cia muag zog. Ces ntshe cov niag ua dej os. Cov nkaus lub dab me ais los tsis yog nws. Yom. Los tus muab zog sim neej. Yus tsa peb paub ntawd. Tab sis no nyab hais los, nyab twb tias koj me me es kom txhob ris nplej ntau ntau no los. Peb ham tsis nyob pem tsev peb ham tsis ev ib hnab ib hnab mas. Ua tias twb ris twb hnab ntses no. No ces yom. Ntshe yog yus muab nqa ntshe pawg loo lawm. Yog cas muab hais yog tas luag luaj. Ua zoo. Cov nkaus dab me ais nws tas, cov nkaus dab me ais tas zog li na. Ub, hnub peb tuav ib tsum ntau ntau. Txiv hluas tuav ncuav, tam no txiv hluas. Thab los pem niam. Nws thiaj nws os. Yuav ua cas tau nws tau. Nqa tsis tau ib hnab nplej li lawm, ib qho nplej li. Twb yuav nchuav paj lug ces. Tuav kuj tuav, lam hloov. Saib es muab wb tuav mos. Nplaum zog. Los tuav. Nyaib ob riag vov no. Ti nkaus, ti nkaus, ti nkaus dab no. Qhov no muaj zog tiag. Muaj zog tiag. Kom hnub kom nyab tsis, lawv tuav cas muaj zog tuav. Kom pib nais lawv tuav yom. Maj mam nkaus. Muaj hauv rau tsam ib pliag dab tawg thiab. Es koj txhob li maj mam ib pliag. Wb tias ces wb hloov neb maj mam ib pliag kom neb zoo sab no. Yog. Siv zog rau mob laug. Pab tso txhob pas tse tsam pliag nkawd hauv yuav raug koj. Ib pliag nkawd hauv yuav raug. Niam tais. Muab soov no. Zoo ua vauv heev na. Ces nkawd tuav ib pliag tso na. Tuav tiag, xyov yog kom tuav tiag. Tom tsis lwj yuav li neb xwb. No muaj zog tiag. Nej tom yuav li neb xwb os. Es twb tsis lwj a. Cov ncuav ntshav cov ne. Ua ntawd ces hloov kiag tsa. Mov nplaum liaj, mov nplaum ntshav. Qhav zij muaj mov nplaum liab los yog mov nplaum ntshav los yog mov nplaum dub los yog li. Twb yog tias cia wb hloov neb es thaum ntawd. Koj niam hloov mas hloov tom tsis tau. Tso kiag hauv ko. Tuav yom. Tsis tuav los poj. Kuv twb npaj noj ib lub tam sim no los hais lus ntau. Cuab pam, cuab pam. Cuab pam. Kuv twb noj thawj lub tam sim no. Noj dag xwb noj qab, ua dag luaj tsis qab. Kuv tsis lub noj xwb ho, kuv noj lub loj me loj li. Kuv loj kuv noj, kuv loj no kuv twb pub ib lub noj xwb ho. Ua kuv los, kuv los kuv noj ib lub tas. Tsis tiag koj mas nej tsis na. pheej ncuav peb saib. Tus no yog peb tus nyab tshiab. 5 tuaj.